Like, komen, komen. Woi, satrap, kalau nggak ada satrap, gue jedodin dong. Bang, temen gua bang, temen gue yang Pondok Kacang, namanya Kodok. Dia nantangin lu main judi masa bang? Anak mana? Anak Pondok Kacang? Ya, Si Kodok. Kodok namanya. Kurang ajar amat ya. Nggak mandang gua bener. Iya kan? Lah bener dia. Katanya, mana temen lu yang jago main judi? Bawa kemari. Gue deh. Ngoncong bener. Tidak ayo. Gue terima tantangan dia. Tapi dia jago bang. Bodo amat mau jago mau kagak. Ada modalnya nggak lu bang? Ini ada gua. Ada lah. Ya udah, ayo gua anterin ya. Ayo. Ya, Pri, temen lu kayak jago apa sih? Jago apa sih temen lu? Jago tapi dia bang. Takut gua. Tuh, tuh. Ya, gue jebon. Ya, kocok-kocok lu. Gitu be, muka dimiring-miringin. Lebih banyak bener gue ngocok dah. Madang mulu. Main duit apa main duit? Biar semangatan dikit. Kocok ya. Iya kocok, lama banget. Bagus, bener dah. Kalau ini mah lu tampun-ampun dah lu ngelawan gua. Tangan amber. 3 aja. Murni nih. Wah, mau gimana juga murni. Ada bos gua ini. Gua kan orang enak kalau ada bos gua main beginian. Apa gua? Udah gua. Udah. Wih, udah sama. Udah. Ya taruh. Set. Gua mau ganggu banget lagi cakep banget. Temen gua ntar mau main. Temen lu? Iya. Dari warung mangga. Temen lu, Mari. Bos. Iya. Gua tantang sama gua, temennya katanya sih jago katanya main inian. Tanggung. Tanggung. Iya, orang warung mangga. Emang mangga lagi murah-murahnya itu sekilo 15.000 kayaknya ya? Lah, itu mah mangganya asem, 15.000 mas kilo. Pantes. Tenang banget aku tampol kiu-kiu. Dan lo? Iya. Mangganya asem. Kilo 15.000 mah. Lu jalan ah. Tak kalah be lu minta modal sama gua lu pada. Lah, jangan malu-maluin, Bos. Lah pinjemin ke modal. Buset. Lu punya modal emang, Wir? Bocah mana emang? Warung mangga. Mangga. Punya modal nggak lu? Buat lagi nih. Gampang. Lu? Ntar lu jalanin yang punya gua ya. sih nggak main, awal doang. Ayo. Ntar kalau dia udah datang, gua bilangin jemput. gua ya. Gua situ dulu tuh. Ngantuk banget gua. Buka kartu. Nih gua tuh. Lu mana lu? Lu masih ngejit baik. Kurang nambah. Jauh amat ya. Tahu bang. Lu tahu nggak alamatnya? Ini kayak rumah di sini nih bang. Serius lu? Iya. Gua masalah gua gamparin sih lu. Assalamualaikum. Lah, tuh teman sekolah kali itu ya? Tak. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, ada bang orang bang. Serius lu? Iya. Dari siapa ya? Siapa ini bang? Waalaikumsalam. Bang, Ya. ini rumah Bang Kodok. Betul. Orangnya ada nggak? Orangnya ada dalam. Ada apa nih? Enggak. Kita pengen ini nerima tantangan dia. Ini siapa? Saya centengnya. Centeng Pri. Mau. Emang ada apa? Ramona Purba. Yang dipakai kacamatanya. Iya. Panggilin Bang Kodok. Panggilin. Iya. Panggilin. Kita udah datang nih. Jadi saya panggil nih. Iyalah. Mau main kartu? Lah. Katanya Tadi udah jago. siapin, Pri. Iya. Lawan saya aja juga belum tentu menang. Botak, bacot aja lu panggilin lu Kodok. Oke siap. Saya panggil dulu ya. Iya. Bos. Wah. Udah centeng, ngomongnya si Kodok. Wah. Semau maunya aja kata Pak Aing mah. Iya. Ya masih tuh. Centeng begitu banget, Pri. Contoh Pak. Lagi nemuin temen lu dateng no dari mangga Gang Mangga. Udah datang dia. Udah. Ya gua jalanin deh. Ya kantin. Tot, jalan. Bos. Temen lu udah dateng no. Si Japri ya? Yang katanya anak warung mangga. Yaudah, suruh masuk. Yang jenggot tipis-tipis dikit. Iya, suruh Iya. masuk ya udah dia. Suruh masuk ya? Iya, kasihan kepanasan dia. Masuk. Biar ke rumah. Tunggu gue. Bang, Udah masuk ya. Udah tungguin rumahnya. Oh iya bang. Ayo deh. Tengok semua. Untuk tengok sini bang. Tuh kawan kita. Ada, hey. Pepe. Ini orangnya. Iya. Bang. Iya, Bang. Mana temennya? Nih, jagoan gua. Marco. Kodok. Ini bre. Iya. Jago dia, Bang. Apa dia pada salaman sama gua kagak pada? Hey, ya bro. Hey bro. Ya bro. Oke. Iya, Bang. Bre, yakin lu? Yakin. Gua kirain mah kayak di Las Vegas. Las Vegas di ini, Bang. Apa di Pondok Kacang nih? Udah. Ayo dok, mulain. Ayo. Dulu, Bang. Duduk. Buat gua, time is waktu. Set. Time is waktu, time is waktu. Jangan buang-buang waktu ya bre ya. Sama aja, Bang. Bre, udah dibilangin belum dia sama gua? Udah, dia nggak takut. Ayo ntar. Ah. Bocah sombong juga nih. Ya. Ah, ikutin baik. Mudah-mudahan sih lu bawa hoki. Duit punya ora. Datang-datang kemari. Tenang. Modal berapa itu? Masih banyak no di rumah gua. Satu kaleng kongguan, biskuit. Ya. Segitu dong. Jangan begitu, atuh mandang. Jauh dari warung mangga, gua modal segitu. Bang, itu doang lah. Itu bre. Minjem gua. Temen lu gimana sih, Dok? Tahu itu. Ibu coba mangga. Luar punya modal sih. Modalnya segitu. Mari main modal, Bang. Punya duitnya sih, Pri lo. Iya, main sih. Kalau gua modal sih gimana sih, Bang? Teman ini teman, sahabat kental, udah kayak ingus. Ingus katanya. Ingus. Kita mah kayak temen gigong nih, ya kan? Dijilat harum. Ayo, Bang. Kalah lo. Ayo. Parah bener lu. Ya lah, 4.000. Lu nggak apa? Di rumah gua masih banyak, ntar gua semua ambil aja ya. Ya. Masih ada nol. Mana? Sudah kaleng kongguan. Ya. Soh, udah mulain aja. Au, ayo kocok. Oh, Udah gatel nih gua. Siap. Kan tahu gua dia. Jangan sampai kalah. Wah. Pondok Kacang mah anti kalah, men. Duduk nih. Lu mah mainin kartu gua aja. Boleh. Gitu kan? Nggak boleh nyentuh. Jimat gua mana jimat? Bawa nggak? Bawa. Iyalah. Lama amat enteng. Jalan lu. Gua udah sih, ya. Cakep bener, Bre. Galak banget kartunya tadi, gua bagiin sok jangan sentuh kata takut curang. Wah, payah lu. Iya, Bang Japri temen lu. Lagi Bang, lagi. Udah ntar angus, tapi biar lebih bagus lagi. Aduh, mau menang apa kagak lu? Bang, lu curang banget bang. Ntar kalau temen gua tahu, ambil pada nunduk. Ini cakep tuh, gitu ada tuh. Yang ini kita Ayolah. Jalan lu bongkot. Lah bukan gua bang, jalan tuh si Paing jalan. Paing lagi jawir. Iya. Bang, gimana sih bang? Sial banget lo. Kepelit amat. Jalan lo. Gua nih. Ya. Ha, mau lu ya. Pengen tahu bae lu. Kabur. Fuh. Lu sanggup cabut. Gua nih. Bagus. Semua dah. Cet, bagus tuh kartu. Bagus banget ini mah. Iya, kalah dia lawan kita. Tulungan pokoknya. Jimat man, jimat man. Ada. Kita kantongin. Ya. Aja deh. Kacang udah jatuh. Ya, menang nih kita. Tinggal ditaruh nih pasangan. Nah, keluarin. Bandar, jalan atuh. Pasangin taruh, Bos. Buset, belum tahu dia. Taruh goceng doang. Goceng. Ceban tuh, nambah semua lo. Udah kartu kita tuh. Iya, bagus itu, bagus. Iya, kalah lo, Pri, sekarang. Tuh. Oh iya. Ya kan? Ya enggak? Ah, dikit lagi. Udah kali. Up lagi. Wah, ini mah asisten dilebut ini begini. Udah. Ya. Tuh. Lah hitung apa? Ceban lagi Bang Japri, Bang Marco ceban lagi pasangan nambah lagi 15.000, 15.000. Jalan ayo. Udah. Tuh. Tuh. Keluarin uang. Bagus banget, Bri. Keluarin punya lu. Udah nih. Udah. Tuh. Kalah lu pada. Bos, kok dia menang mulu noh? Mana kata lu jago lu. Kurang kayaknya itu dia. Kayaknya begitu. Udah, Bre, ambil semua, Bre. Gua balik, gua udah menang. Udah menang kabur. Curang ini. Ya. Tuh kan kartunya jatuh kan. Iya, curang. Baru.